โอเคครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่านะครับซึ่งผมได้เข้ามาดูวอร์บอลในวันที่28ซึ่งมันเข้าตั้งแต่วันที่26-27แล้วนะครับผมก็ประมาณ2วันกว่าผมจะเข้ามาดูก็ราคาวอร์บอลตัวนี้ก็จะประมาณ 1,500 เครดิตนะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่เท่าไหร่ 1,000 นะครับแต่นี่แพงมาก 1,500 เลยนะ โอเคผมขอกดซื้อไว้เลยละกันนะอีกวันหนึ่งผมถึงจะมาเล่นเก็บรีวอร์ดใหม่นะครับผมอันนี้ขออัดไว้กดซื้อไปก่อนนะครับผมนี่คอนเฟิร์มเลย 1,500 ยังแพง พอวันอัดเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมากดซื้อละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวถึงตอนนี้จะตัดไปตอนที่ผมมาเล่นจริงๆเลยดีกว่า เพิ่งซื้อวอร์บอลของฮาโลไปได้ไม่นาน มาอีกแล้วครับวอร์บอลดัตดิวิลพรีเมียมนะฮะมาอีกวอร์บอลหนึ่งแล้ว เพิ่งโพสต์เมื่อวันที่28สิงหาคมเงินเครดิตที่ผมฟาร์มไป 1,500 เพิ่งซื้อฮาโลไปยังไม่ทันได้เล่นปลดล็อกสักอัน มาอีกแล้วโอ้ยโอเคมาก็ไอวอร์บอลนี้จะมาในวันที่4กันยานะครับเป็นวอร์บอลที่ชื่อว่า Dust Devil Premium นะฮะก็เอาเป็นว่าเราก็มาดูเทรลเลอร์วอร์บอลอันนี้กันดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับชุดทะเลทรายอย่างเท่เฮ้ยอาวุธใหม่New Armor Set นะฮะ2ชุดกลมกลืนกับทะเลทรายดีมากนะชอบชุดเหล็กเนี้ยดูดีสุดหรือมั้งน่าจะชุดหนัก Assault Rifle นะ AR2 Coyote อันนี้อะไรอ่านว่าอะไรสเปียร์กันนะฮะ S11 อันนี้สตาร์ทเจมแกรนเดตระเบิดอันใหม่เหมือนจะระเบิดแล้วกระจายด้วยนะโอเคในวันที่4กันยานี้นะครับ4 กันยานะครับผมซึ่งโอ้โหยังไม่ได้ฟาร์มเครดิตยังเหลือ0อยู่มั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิด โอเคครับส่วนดัตเดวิลอันนี้ก็วอร์บอลดัตเดวิลอันนี้ก็จะมีตามรูปภาพที่เห็นเลยนะฮะก็จะมีปืนแอสซัลนะฮะ1แกรเนต1แล้วก็สตาร์เจมเขาเรียกงี้ปะ 3 ชิ้นนะนี่ซึ่งผมอยากรู้มากที่สุดก็คือ M511 นะครับนี่ที่เขายิงมิสไซล์ใส่ตัวใหญ่ๆนะน่าสนมากเลยฮะแล้วก็อีท700นะครับน่าใช้นะครับผมอันนี้น่าใช้มากๆเลยสเปียร์กันนี่ดูแล้วก็สำหรับผมนี่ไม่น่าจะเท่าไหร่นะสกินก็เป็นธีมทะเลทรายนะสีน้ำตาลโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เปิร์กเป็น Desert Stormer เปิร์กก็น่าจะไม่เดานะน่าจะไม่โดนผลกระทบจากทะเลทรายแล้วมั้ง เดาทั้งนั้นเลยโอเคครับอีกข่าวหนึ่งฮะที่โพสต์เมื่อวันที่26สิงหาที่ผ่านมานะครับก็เป็น HELLDIVERS 2 Into the Unjust นะครับเปิดตัวในวันที่2กันยานี้นะครับผมก็มาดูกันดีกว่าอีกอันหนึ่งนะครับ Into the Unjust Deep Dive มาดูกันเหมือนจะเป็นลงในถ้ำนะแล้วก็รู้สึกจะเป็นมอนตัวค่อนข้างใหญ่ When Into the Unjust launches, Super Earth's maximum security cities have come under an unprovoked attack by the Terminates. A seemingly coordinated attack.
This act of terror cannot stand. Now, Helldivers will, for the first time, take the battle ขออนุญาต to แปลเป็นภาษาไทย enemies' นะ homes. They will go deep into the gloom, into the Terminids' home worlds, their hive worlds, to uncover their mysteries, deal with the bug threat once and for all, and establish themselves as the rightful masters of this galaxy. ซับไตเติลไม่ขึ้นโอเค The bug hive worlds are planets that have been completely terraformed by the Terminids over a long period of time. When Helldivers go to the bug hive worlds, they will find that they have huge, enormous cave networks spread across the planet, like a disgusting disease. Helldivers go into the caves to gather intel on the bug mutations. มันจะเป็นการลงไปในถ้ำหรือในหลุมของพวก We แมลง wanted to really turn the game on its head and see what happens when we put 4 Helldivers underground. In the claustrophobic and horrifying cave systems, some new tactics can be needed. You have to really plan before you go in to get all of your weaponry, because there's no help from your super destroyer once you're in the caves. You'll have to look for areas that have no roof to call down ammo. Some sections of the cave can also be darker than others, so it might be a good idea if one squad member uses their flashlights while the other squad members use their more powerful support weapons. So we have 2 brand new Hive World exclusive missions. We have the Hive Lung, which is what the bugs are using to produce the fog that you see in the gloom. You have to go deep down past all its tendrils and enemies that are protecting it. Bring your backpack hell bomb or just a lot of big weaponry and destroy it. The other big mission is the mobile oil rig. A big, slow, clunky oil drill that you will drive around on the surface of the Hive worlds to drill for the oil that Super Earth is basically farming from the Hive worlds. And you can defend this with a big cannon on it, which will be very useful in case some enemies might want to come up and destroy it. With new subterranean environments, we of course have to have subterranean species. We have new enemies that burrow into the ground and erupt beneath the player's feet. So the warrior will be your run-of-the-mill mole enemy that will just charge towards you from underground. If you're facing a bile spewer, it will look for blind spots and pop up from the ground, throw out a few projectiles, and then pop down into the ground again and find another spot to attack you from. The charger will do its charge, but now there's a big mound moving towards you rather than the ชาร์จเจอมดดินได้ด้วยบันเทิงแล้ว There's always this small game of whack-a-mole. We have to play with some additional subterranean bugs that will jump out of the ground at any given moment. The dragon roach is like a big flying bile titan. If you wind up fighting it, you end up having to deal with its acidic fire breath. It will keep attacking you until you put enough pressure to get it to back off, or you manage to shoot off its wings and take it down. โอเค RPG นัดเดียว You know that you will be fighting these subterranean enemies when you feel the rumbling. But if the rumble is slightly bigger, please ignore that. I'm sure it's fine. With the launch of Into the Unjust and the exciting release on Xbox, we now also have 2 new Warbonds, one of which is the ODST crossover Warbond, which is our first legendary Warbond. When it became clear that we were going to do an Xbox version of the game, we asked ourselves, okay, so what would fit in? And ODST came to mind immediately. We wanted to make the perfect Halo collaboration, so every detail that you would expect to be there should be there.
All the weapons have a very iconic look. It's something that everyone would recognize if you're a Halo fan. We got extremely close to the original ODST content. Some small changes had to be made to maintain believability, where the ejection port is, like tiny things like that. We're fans of Halo ourselves, so we wouldn't want it any other way than to be absolutely perfect. Pay close attention to the models. We might have snuck in some things. In the end, we managed to deliver exactly what we wanted to deliver, and that's very rare in game development. So Dust Devils is our newest warbond that we worked in collaboration with our partners at Wushu. The Dust Devils are Helldivers that are trained and experienced in fighting in extreme conditions, and they are very useful now that we're going to go deeper into the gloom and fight on these desert planets that are infested by a lot of dangerous bugs. So in this warbond we have 3 new stratagems, 1 primary and 1 throwable. First off, we have a new assault rifle. But there is a small twist on this assault rifle. It's the first assault rifle with incendiary rounds. We have the expendable napalm, which sort of is the airburst rocket without the proximity trigger. Then we have the spear gun, which is a single fire projectile with a gas harpoon. So when you hit the enemy, it will explode into a gas cloud. It's a sort of a utility versatile tool. Finally, but not least, we have the solo silo, which is a missile silo contained in a hell pod and a laser designator. And you can paint whatever target you want, and the missile will go to that target and just make a big boom, which makes it possible to attack enemies from a very large distance. As the story for Into the Unjust develops, players need to venture into new parts of the galaxy where they will encounter many new kinds of threats. We have many things in store that we are very excited about. Adjust yourselves, because it's time to bring some justice into the unjust. PlayStation โอเคจบแล้ว โอเคไอแพทที่จะมาวันที่2 กันยานี้น่าจะเป็นการลงถ้ำนะนี่จากภาพนะฮะเท่าที่ดูมุดลงถ้ำกับนกตัวยักษ์ใหญ่ ชื่อว่าอะไรจำไม่ได้โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับแพทอัปเดตที่ผ่านมานะครับซึ่งผมก็เพิ่งมาเห็นตอนวันที่28นี้เองนะไม่ค่อยได้เข้าเกมมาดูเท่าไหร่ ก็เป็นว่าเพื่อนๆคนไหนอยากได้วอร์บอนนี้ก็รีบฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถ้าฟาร์มไม่ทันก็สนับสนุนโดยการเติมเงินซื้อเครดิตมาซื้อวอร์บอนเอาก็ได้นะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาไปในตัวนะครับผมส่วนตอนนี้ผมก็จะทำการรีบลงไปฟาร์มนะฮะเพราะว่ามันจะไม่ทัน ไอ้วอร์บอนในวันที่4เดี๋ยวมันจะมาเลยเนี่ย แม่งมาไวเกินโอเคเริ่มการไม่เสียเวลานะฮะเราก็จะไปเล่นรีบเก็บวอร์บอนกันเลยดีกว่าแล้วเจอกันครับ